Hala boŋ no borey wane jingarey laasaabu, boŋ no borey jingarey gune, boŋ no mo daaru ka borey wane jingarey gune. Wallahi, ganda Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam jingarey, i si care se. I si ba mana care, i si hima care lay, lay, lay. Boro kulu go ga waasi-waasi, boro kulu go ga Allah Allah de, ga ma nga tiro sinji waasi-waasi, ga ma jingaro te, ga yaadin i ma ne ga jingar, ga ma tun kay ga koy ga huru ga wane muraadey ra. Ga ma tun kay ga koy ka anduɲɲa ceeci. To, Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy Diya ne iri se, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." War ma jingar mate kaŋ ay Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam, wala binde mate kaŋ ga Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam, nga go ga nga jingarey te nd'a. Iri mana di mate kaŋ Irkoy Diya jingar nd'a da iri moyey. Amma Irkoy Diya hadiisey go no, Irkoy Diya na borey cawandi, alfagey na bayaani te, alfagey na borey fahamandi mate kaŋ no Irkoy Diya a ga nga wane jingaro te nd'a. Iri ma bay kaŋ boro kulu kaŋ manti Irkoy Diya wane jingaro no boro daŋ-daŋ ka te. Irkoy Diya wane jingaro no te boro se zantakasinay hari, ni koy kari ka daŋ-daŋ ka te, boro ma bay kaŋ wallahi boro sinda jingar. Boro go day ka ni boŋ dorandi no. Boro go day ka ni boŋ taabandi, hari kulu no si boro se alfaga. Irkoy subhanahu wa taala ma iri batu. Wo-wo se no Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam wane zaamaano ra, han fo Irkoy Diya go jingara ra. Irkoy Diya go ga goro jingara ra, kala Irkoy tam fo huro. Kala sahaabu fo huro jingara ra, nga mo ka ga jingar. A go ga jingar, a na nga jingaro te kaŋ a ga waani, mate kaŋ hunkuna ga ka ga gar iri boro booba ga iri jingarey te nd'a. Iri boro booba ga iri jingarey te nd'a. Ni ma di bora ma takbiratul ihramo te, takbiratul ihramo si kubay. Alfaga caw hanna si, suratul Fatiha hanna si. Wo waani-waani suura kaŋ ga dake suratul Fatiha banda. Kaŋ ga diya hanna si, alfaga sujudu hanna si, jingaro ra hari kulu no si boori alfaga. Da bora na kangay di, ni ga di kaŋ a si ba kangay di ka boori kaŋ bora ga haamay ka tun. Han fooyaŋ tunyaŋo bumbo bora si to ba beene ka boori, alfaga kaŋ ni ga di bora ga ye ka taŋ ka durkutu ka koy ganda. Bora tiro si ba sinji ka boori, alfaga kaŋ bora ga tun. Bora si ba tun ka goro ka boori ka hun tira sinji kaŋ a ga ye ka nga tiro ye ganda. Alfaga, iri ma bay kaŋ wo-ne wo manti jingar. Wo-ne wo dumo no sahaaba din huru ka te jingara ra. Kaŋ a jingar ka ban kulu a ne ga ka Irkoy Diya do, sallallahu alayhi wa sallam. Kaŋ hero na Irkoy Diya dukurandi. A dooru Irkoy Diya ga. Irkoy Diya ne a se, irji. Irji, ay wo si to ay do, si kay do. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ye ka koy ka jingar, koy ka ni jingaro din hanse. Zama jingaro kaŋ ni te wo, wallahi manti jingar no. Jingaro kaŋ ni te wo, Irkoy subhanahu wa taala sinda muraadu. Jingaro wo kaŋ ni te, manti ya wo cine no ay go ga jingarey te nd'a. Jingaro wo kaŋ ni te, manti ga no ti jingaro kaŋ ay na war cawandi nda, ay na war beerandi nd'a. Wo se ye ka koy ka ni jingaro din taamu boori, ye ka koy ka jingar. A ye ka koy izeeniya mate kaŋ a jin ka jingar zeena din te nd'a. Yaadin no a ye ka ihinkanta te nd'a. A ye ka tun kay ka ne ga ka. Irkoy Diya ya ka ne a se, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ye ka koy ka jingar, zama ni wo ni mana jingar, wo kaŋ ni te din manti jingar no. A ye ka ye koyne. Hino kala ce hinzanta jingar follonka din day no a go ga te, a go ga te, a go ga te. Fo no, fo ti wo-ne wo, fo ti wo-ne, fo ti sababo kaŋ se alfaga hunkuna borey na boŋ waasu ka caw ga, borey si ba caw. A si hin ka te boro ma ni addiina te jaahiltaray boŋ. A si hin ka te boro ma Irkoy subhanahu wa taala gana kaŋ manti nda bayray. Alfaga bora din sinda bayray. A si bay mate kaŋ i ga jingar te nd'a. Ga wo sawandi day borey go ga jingar, ga mo go ga jingar. Haŋ kaŋ a na ka ga gar borey jingar ka man ga bo, alfaga bora si bay mate kaŋ ga i ga jingaro te nd'a. Da jingaro a sara a si bay mate kaŋ ga ga hanse. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kala ce hinzanta waati no a ne Irkoy Diya se. A ne, fa wallahi alladhi ba'athaka bil haqqi la uhsin ghayra hada. A ne ga ze da bora kaŋ na Irkoy Diya samba nda cimi, kaŋ ti Irkoy subhanahu wa taala, a ne Irkoy Diya se, wallahi jingar kulu no ga si waani kaŋ boori nda wo-ne wo kaŋ ni di ay go ga te. Fa allimni. Amma sohõ wo kaŋ ay ga ba, ay ga ba ni m'ay cawandi. Wo kaŋ ay ga ba, ay ga ba ni m'ay cawandi. To, wo-ne wo no ti hero kaŋ go ga kaŋ ka te iri hunkuna lokaci wo-ne ra. Iri wo, gomma ma lokaco din, zama da bora si waani, hala boro no a se a si waani, a si yanje nda boro. Hala boro no a se a si waani, a si ne boro donda nga. Hunkuna boro kulu kaŋ na jingar te, Ni kaŋ ni ga bay kaŋ na Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam wane hadiisey caw, kaŋ ga haŋ kaŋ ga deeji nda jingar misira, day ni di kaŋ jingaro wo kaŋ boro wo te, ganda Irkoy Diya jingaray i ga fay. Day ni ne bora se, wallahi ni jingaro mana te. Alfaga yanje no a kaŋ si ban. Ni ti Irkoyo, ni no ga te a jingaray. Ni se no ay go ga jingar. Ni se no ay go ga ibaada, wala haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Amma lokaco din da bora wane jingaro mana te, bora ibaada mana te, i ne a ma koy a hanse, alfaga yanje si no. Bora ga moso moso a ga koy ka nga jingaro hanse. Mate kaŋ a kaŋ ga te Irkoy Diya nda sahaaba din gamo ra. Irkoy subhanahu wa taala ma iri batu. Irkoy subhanahu wa taala a ma kay iri se. Yaadin mo no iri ma bay kaŋ jingar, Irkoy Diya ne, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi salatuhu. Irkoy Diya ne, hari jina kayando zaariɲo, hari jina kaŋ i ga jin ka laasaabu ni se, goy jina kaŋ i ga jin ka laasaabu ni se, kaŋ i ga jin ka guna ni se hala a boori wala a mana boori, Irkoy Diya ne ga no ti jingar. Ga no ti jingar. Boro wane goyey kulu kaŋ ni te, ni zakkey, ni wane meehawey, ni wane sargay, bi maana ni wane hajjey, ni wane goyey manda me gabaadiya kulu kaŋ ni te Irkoy subhanahu wa taala se. Hari jina kaŋ i ga jin ka gune, nga no ti jingar. Irkoy Diya ne, sallallahu alayhi. Fa in salahat, salaha sa'iru amalihi, wa in fasadat, fasada sa'iru amalihi. Irkoy Diya ne, hala jingaro din boori, to, kulu boro jingaray manda me, bi maana boro wane goyey kulu kaŋ boro te Irkoy subhanahu wa taala se, i kulu i hanno yaŋ. I kulu boori, i kulu taali si i ga. A mana to ba i gune. Hala day ni jingaro boori, to, da ni meehaw, ni meehawo boori, da ni sarga, ni sarga boori, da ni zakka, ni zakka boori, da ni hajji, ni hajjo boori, da ni umra, ni umra boori, hari kulu kaŋ ni te Irkoy subhanahu wa taala se, hala da i na ni jingaro gune, ga no ni jingaro taali kulu si a ga, a boori, to, ni wane goyey manda me kaŋ ni te ga me taali si i ga. Amma hala day i na ni jingaro gune, ni jingaro gonda problème, ni jingaro mana te, ni mana te mate kaŋ Irkoy Diya ga ba, Irkoy subhanahu wa taala ga ba ra nd'a, mate kaŋ Irkoy Diya na borey cawandi nd'a, mate kaŋ Irkoy Diya ne borey ma te nd'a, ni mana te nda yaadin. Alfaga, to, ni wane goyey manda me hasara, ba ni sinda ba goy fo. Ni sinda ba goy fo. Wo se iri ma kookari, iri ma lakkaley kanandi, jingar minti marje no. Jingar lokaci marje no a ga sambu ni ga. Jingar goy marje no a ga hasar boro se. Da ni jingaro hoy ka gay, a si bisa minti 5. Minti 5, alfaga. Hala day ni jingaro kaŋ iri go ga hooray nd'a hunkuna, hala da a mana boori, alfaga, goy kulu no si ni se, goy kulu no si ni se banda kaŋ ga hin ka ni hallasi. Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. To, jingar wo-ne, insha Allah, ga no ta cawo kaŋ iri ga daŋ iri jine, insha Allah, me albarkanto boŋ, mate kaŋ iri wane jine hunay i na iri yaamar nd'a, Irkoy subhanahu wa taala a ma iri gaakasinay. Wo se, iri ga sintin nda jingar, haŋ kaŋ i ga boona nda jingar laarab ciina ra. Wo-din banda iri ma koy ahammiyatu sala. Iri ma koy ahammiyatu sala. Alfaga ne, as-salatu lughatan addu'a'u. Jingar laarabey do, wala i ma ne laarabey ciina ra, ga no ta bi maana ŋwaaray. Ga no ta fo dumi? Ŋwaaray, addu'a'u. Laarabey ciina ra. Yaadin no hari kaŋ ra jingar wane maata kaŋ i ga boona nd'a, ga no ta at-ta'abbudu lillahi ta'ala bi aqwalin wa af'al. Irkoy subhanahu wa ta'ala ganayaŋ, da sanniize yaŋ, yaadin mo no da goyyaŋ. Hala iri ka sariya ra, wo kaŋ i ga boona nda jingar ga no. At-ta'abbudu lillahi ta'ala, ga no ti boŋ dum Irkoy subhanahu wa ta'ala se yaŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala ganayaŋ bi aqwalin, da sanniize yaŋ, wa af'alin, da goyyaŋ, makhsusatin, kaŋ yaŋ ga te i care-carante yaŋ. Sanni yaŋ kaŋ yaŋ ga te i care-carante yaŋ. Goy yaŋ kaŋ yaŋ ga te i care-carante yaŋ. Kaŋ ta takbiraatey kaŋ boro ga te, da kaŋ ga di yaŋey kaŋ boro ga te, gungum ka tun yaŋey, tirsinji yaŋey, da haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Way ne way. Amma manti sanni kulu no ga halal jingar ra. Sanni kulu kaŋ boro te kaŋ manti way kaŋ i care-care jingaro se, kaŋ ti takbiraatey, to, kulu boro ma bay kaŋ boro jingaro hasara. Sanni kulu kaŋ day manti way kaŋ i care-care jingaro se, kaŋ i ne boro ga ci. Da boro na takbiratul ihramo te, Allahu akbar. Boro koy kaŋ ga di yaŋ, Allahu akbar. Boro no kaŋ ga taŋ sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. Boro koy sujud, Allahu akbar. Yaadin mo no goyey may do haray. Goy kulu kaŋ boro te kaŋ manti wey kaŋ i care-care jingaro se, alfaga a ga harram. A ga harram. I si ba boro ga jingar, boro ga hooray nda boro fo, wala boro ga haaru jingaro ra, wala binde boro ga ciinay, wala binde boro ga zogu-zogu, wala binde boro ga miiri-miiri, ni ma ka jina, ni ma zogu ni haray. Wey ne, wey kulu i mana halal jingar ra, iri ma kookari, iri ma hoggay. Iri ma kookari, iri ma iri boŋ batu, Irkoy subhanahu wa taala ma iri gaakasinay. Wo-wo se jingar, naam. Muftatahatin bittakbiri. Jingar wo kaŋ i ga feeri nda ga no ti attakbir, kaŋ ti Allahu akbar, takbiratul ihram. Ga no i ga jingar feeri nda. Za boro na takbiratul ihramo te, to, alfaga ni huru jingaro no-ya. Goy wala sanni kulu kaŋ manti wey kaŋ i care-care jingaro se, a si halal boro se. Yaadin mo, mukhtatmatin bitaslimi. Yaadin mo no jingar a ga timme, wala i ga jingar daabu nda salamyaŋ, kaŋ ti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wo-ne wo ga no i ga jingar daabu nda. Za boro ban ga takbiratul ihramo te, to, hari kulu kaŋ manti jingaro no a go, a si halal ni se. Yaadin mo no, za boro ban ga salam, boro ban ga salamyaŋo te, to, hari kulu kaŋ i halalandi boro se, hari kulu kaŋ i halalandi boro se, kaŋ boro ga hin ga te lokaci kaŋ boro si jingar ra, nga mo a ga halal boro se. Irkoy subhanahu wa taala a ma iri batu, a ma iri gaakasinay. Wo-ne wo ga no i ga boona nda jingar, bi maana laarab ciina, laarabey wane deena boŋ, yaadin mo no da shar'iya ra, wala i ma ne shar'iya wane alfagey do.